ASDC asong pen Johnson be phansi MP kilikalong kipar jabdun Phuluni Tarabasa long APHLC Relia long rat kachito dun chia phan APHLC Youth Wing satum kachuningri Mohori terona rong SGB GB aphan karbo kaputhak lamplar kachipi Karbi Anglong Life adawa birtang ton pen arjuponik tha. Det piadang along Lok Sabha kilik nang te bok het tanglo. Lason si kewangji Lok Sabha kilik ahut lakha ke thom Autonomous District ST Parliamentary Constituency Jesamet Karbi Anglong Dimahasau lapen West Karbi Anglong District Aparman ASDC asong pen MP kilik ahut kachepati dunji aphan Johnson be phansi ingwai ponlo. Lason si Lok Sabha hoy long pen MP kilik kachepati dunji aphan asong tin pen sidami candidate ke pangdak pon ason si ASDC Racharia song pen ta Johnson be phansi pangdak pon tanglo ke pangdak pon pen Karbi Anglong Dimahasau la pen West Karbi Anglong apharman aphan non kilik along ke pahai ponji aphan si Karbi Anglong ara aphan kachuningri padopon non kewangji MP General Election 2024 puthak ASDC hin pen nilituma hin pen candidate ke pangdak so press amelong adun pon na churu parping lo bisa semet bangke nilitum ASDC hin pen press ameching tiako nilituma hin pen Karbi Anglong Kimbram baroy lo lapen tiptheng ahimailo rusem somsing ti songbe langkung sarsing habe khorsing terang muniram langne lapen khei atirim atuma phan chikimu lapen ahidume johanglo ang paritame 1986 ani kan pen lapen non anon puan khei farman long ria farman autonomous state kachesong esek apran kedam tuma phan apran kechuan tonte phantame ni tum chikimu lapen ahidume johanglo asi alam thipi dabiglona patumi head nili tum me pidulo labangke ASDC KSA KNCA Joint Central Executive Committee ami dulo arna teng pen nili tum chingwai chingsai kaddo pen nili tum chingwai det pen masi ajak dingklu apor pen nili tum chingwai chingsai lo masi chingwai chingsai api an ke nili tum ning class up pen kaddo go we ASDC KSA KNCA kaddo we members bitame chedon sar pensi non kewangji 2024 MP election general election along ASDC hin pen kachepati dunji phan akehai Johnson be XEM lo lapen ASDC ajun secretary lo lang phansi ASDC nominated candidate ason nilitum ingwai pensi nilitum cherai lo News report Karbi Anglong Live Thereni phai Chrisir Kebarni APHLC Youth Wing Stiripiatum pen pherangkya mai kangni non kewangji Thereni phai inquiry ni hemprek aparman Phuluni MSC constituency ke parlo Tarabasa long All Party Hills Leaders Conference mati APHLC pen rally padoponji lasi laso rally long Karbi Anglong ara datum kache todun peji aphansi All Party Hills Leaders Conference Youth Wing Stiripi chunbang sersing be pen chuningri padopon Lason si All Party Hills Leaders Conference rally along rat kachito dun de ji aphan BJP atumta mai padota thek
la so mai long ni marli atuma phan self help group amen pen tangka pen nangke bai doji la sini marli atum ta lapuson kaching thora long ke kroi dun te de ji aphan ta ka chuningri padopon thu kedam dang there ni phai krener kebarni APHLC ara datum BJP along ka chipa okdun pu a hokali APHLC aphan ke kroi ara datum ke BJP along ka ching bedun abangawi lasi karbiang long ara datum mang hudun nang ni puta APHLC youth wings chunbang sersing bepen pachini pon Kicing sialam ni tum kan yang tum mangal halo ni tum non kiwang ji taring koi pinablo fuluni homosti arlo tarabasa pathua klamlong ni tum hidung rili itum teman pon lasi non karbiang lorat dimasaurat kiwang ji phansi chisik dingdang lo biotanang pale lablo lasi kumane jong si Birta long lelang pusami non nang tum hoipen la alang tum aphan khachini gang tum tugelalo labang so reli lake hemprega reli aben 6 dul kapang tang reli lasi nil tum hoipen ke tam tan tame chundri ponlo puthop pinili thot sitami through social media pen kar biang long rat pen dima sawra phan puthop ka chundri gang tum tugelalo hempreg nang jipu akar bi akhayan inglong akhayan penap obang pet nang ji posinil tum chunri bontum mate kiche so tum siki hai pole nang tum matha pemino bonda ilitum APHLC party si hailo polo tangte lake inglong ara tum si labong sauron ki hailo lasi kaduk kavya raddo anapha nang tum nono dihuge tangka phar pho tangka suri si aphan matha thera nang tum aso pharma nang asu pharma lang pen matha pen nang tum APHLC party phan ga support dun labi masi nang chunri la ki ong do apor hut itum tangka pharosi tangka pharpo tangka suri si joini ile tum vote bang chphang no piglo ji jodun piglo ki che so tum phan BJP long tangka ki endun polte lake bihari bongali long se lake tangka ki endun lo News report Karbing Long Live Bierta ke me Karbiang Long tourism sai campaign patir piponsi botor ke kur karcholong pache ton ponsi ingdeng hini karbi herjer ki hir kache patiang thek kedam tang there ni phai kep surihini rain kora pliar ni si ke paklang ponji alam tolo bonsita me kapre ka war pen hirbang piatum pen kachuning ri ke do kogajok alang lituma phan aman biponsi puthot hirjer kangsir kang chapmate judges atum pen chingwai serpen puthot there poni phai thongkep surihini rain kora pli an apor bipon thulo lapen laso hirjer ang thek laki jangmi poni phai inkorai si surihini rain kora pliar ni si peklang ponpo bangso kangsir kang chabahut nang litum live sitami hem tot lun pen thek ponlongji Karbiang Long Live news channel along pen Klar dakachini ji aphan la aber ki jongpon official WhatsApp number 9365518931 la pen 9365497679 along humri ignon la pen la bangso botor ki kor karcho ingdeng hini karbi herjer ki her kache patia long ke haiduna bangpu abang phia tuma phan nong esitami pajir ponpu Kiching sianong eke hai dun abang phia tuma phan tangkasuri thongke trophy la pen certificate pajir ponji adun thonong e ke hai dun abang phia tuma phan tangkasuri koi trophy la pen certificate la pen ki thomang deng anong e ka chepalong dun abang phia tuma phan tangkasuri cap trophy la pen certificate pajir ponji Kidam tang thereni phakre troxiar ni solar project sarkari gaung bura mohori pen rong asara tuma phan ajo phir losi longle ki pun pu isi hini abirta alu along akoi ki klang ke ahokali pusi pherang ke amaya long pachini pon Kidam tang apor hut mohori teron rong SDB mohen teron methang a hemalong pherang ke amai kangni Kidam tang thereponi phakre troxiar ni ke ongdong abirta along SDB mohen teron la pen rong asara phan akoi ke wana puthak pherang ke amaya long lam klar chipi pon Borjan MSC constituency ke parlo solar project ki bijia dim prekjam arong asor longle ke parlo pon dolo laso longle ahem photuma phan mate pata ke do anarata tuma phan longle ahem phulopu ke bang theka phan mohor ke ne mate geotech pedo ponsi arona teng pensai chiklem ponlo
Bon takidam tang mohori teron arong SGB mohen teron lapen GB Horichan teron atumke ajo phirlo si longle amondol atuma phan hangpen longle kipun kang hu lapen photo kinep kang hu po akoi kipike ahokali pusilam klar chipi ponlo la si bangso puthaka bangke ahokala mamatsi kali athe kodaksri nilitum ahoi ke doma bangso bangke chini pammi pusi pherangkya mayalong pen ningje pon tamen ni tuma da akwa ke wang ni tum sorge gamra pen rong sar phan akwa ke wang bangke lake ahokali lake klar dak pen ni nang than lo akwa ke wang ali ni tum ajo phirlo ke punpe kangting siringe lake ni tum area ni tum ahoy ni tum adoi ni tum chichini sasi ni tum adoi ahoy bangke lake hola non ingel le popo la arlenge sun pen so tebrua hi di pen chenglok so hi di keng hola kai kro mendu pen ni tum ko hola sanchom bulga phang so ber long tara dong do so tara dong pen ni tum hoy hanserong anta ni tum adoi hoilo si non bangke ni tum long bangke la so richuklem lang popo chuklem po ingel check in epo non bangke ni tum long lepu la si hala asam sarvir bang thedong dele la si la so alam bangke la ke kali ni tum phan ajo phirlo bangke ni ta si sa kam chongda dun ni li pas bayi aponde ke damlo ingel da pu ke 4 bayi 3 bayi pu ke ni li thenglong le chi ni pen ni tum han akoi nang ki pi pe tum lapuson mane ahok hi pen ni tum han nang ki koi la pen ni li pen la rong asar ni li bangke sorgare gang bralo la pen li pu rong asar ni tum bahani pansi ahok hi pen ni tum han akoi nang ki pi ta so pathak si tum nang thom han nang chopha la pen tum ka chingrum la pen la nang tum la kadu we media ke du lo pang ta sila kadu we media tum han ni tum nang chopha ka la lo ta si ek number bangke lapulo mane photo ke en aputha ta mane hodak la jitu location long ni tum phan nangi koi je hodak gps ke endam ajo jelo 3 baji 17 ta ganung we muhton rong wang pak sin tum phan la solong le ni tumarong along le along photo nang ke en nang chong hu tasila tum alang li tum la rong sor kadu we la sur lalang tum la sonsi ke klem la posoni li phan akoi nang pi la mangke ni tum ahok kali atheni li ta chichini la komento por si photo ke nang hima la pen mondol pen si contact hai ni tum hai ave la penang tum hodak la puson si ni phan nang ko je la puson aju longle nang pun kang hu la puson lo la bang ni tum ahok kali lalo aku 2 nomor puthak bang 2 nomor bangke pilar ke eta nang kang hu ni tum gela pilar ke bangke holas project pen la so pilar la pu pen ni tum rong sor phat mane ko ar manang tum long le kili la pe tum long le nim project long le ko ar ma so lang tum chi chini la si tum la chu department ben ke wang lo la nang tum chi chor chen no nang tum long le la an lo tum rong sor pen chi chini bo si ni tum jong ka le bang department a sor si bang ne ke toy si ni tum ka la chi chor Bali pathar ben present terang lapen bokajan ben anan terang Karbing Long Live Dipholong kedo producer Kalpana Barman pen puthot YouTube ahong jailong Karbi Lunkan nakimi Sami Nangra Jepu Kaselam Patang Ponsi Pini Rada Phan Wan Pithulo Kebi YouTube channel aphan Kanghon pen kachirap kachito dona tuma phan anta producer Kalpana Barman hin pen kurwang thu pajir ponlo la pen kewang jilangani la anso se kachirap kachito ki pidon thu bomji aphanta producer hin pen towar cholang ponlo Athe KB YouTube channel pen anso se lunkan arjan kimi kabonda pon bomji lasi rat akang hon la pen akirap akinang sotputa producer hin pen chuningri padupon
News Report Karbi Anglong Live Tang te pinia da pa birta ke lapan si kang ton paniklo